O muna tu paise tātala noanga ina I aurua tu sao pēia tā. Yeah. Te while nei. I awane I lotu ile anuano li poti se. Marie. Sa o palawina le fontanga alini Lakapi committee. O pulanga nei le fiafi. Okay. E fatua o sawai. That's not enough. Safsininga ia au lau tu stala. Pe o te Faamavae. Tu sai manei mea o te tupu. Ana o tarile ana. O ke li Faamavae ngi mea valea nafo mai a te au. Ma le whaatinonga ta longa. E tasi le mea o te lei longa ina I le au tala. Yeah. O lea whanga solo tofiga au. I le vai tau le. Le lano o shekia ni tai au. O le alta I mea umai I alo tofiga. Ai ta mai lola o lea ua nga ina mai. Yeah. Tu sai ma le Faamavae o le Eligibility. Aula o solo I lungo Faamavae. Marie. Ya o le fefila nei sa o bala winai le mato. E la fatua au sa wai. Yeah. Ano walea el mala o tautala. O leo o maua. Ua o el fai ua la ua tofiga. Yeah. Mai le Fono. Fono tu sa me Faamavae. E maulela o tupu I foi ma se taufi. E whaamutai foi. Hello, fine. Malo to e tau o vea o le tofiga. Ele whape o ne tangata ia sesi e mate so. Marie. Ia na olongo ala le mato komiti. Ai longa o mate ia o to. Peane ma le luatousanga. Yeah. Wa uleto e awai fontanga ale pulenga Fono I lalangi. They were rock. I Ireland. Yeah. Lua foi fontanga le wala au mai ia. I Australia ma New Zealand. Ai o una ia nisiole o le pulenga e oi awai. On o le o te le o avanoa. Yeah. A le winga tonu o lo o wanganga. E whaamasani lato e Fono ai. Le anga wo o mai le taimi. E tawaino mafofau. Se mai lo se si o lato ai o malolo. Marie. Lona winga o malalo ta penale. Yeah. Ia le committee. Mo le whaawawina o pulenga le lei. O le tulanga lale na o lea ua o manatuai. Yeah. O te whaatino ina le fiafini ne mwhaalawi lola. Ia no tu sao ai atea. Marie. Ua torsu liba nei o tau sanga. Talo on o iai tonu o le committee o pulenga. Lakapi. Mai la fiksula vitasi. Fiksula sulu li vitasi. Usala ua torsu lima tau sanga. Yeah. Patoa tofia o e vea ma Fono.
te fono ilo Faamavae ia Ellen Craig i le luafe. Tusala ua lua suluona i tau sanga. O paipele me leo le te fono. I unu Lakapi o te tonu la le vai taimi lea. Lea no o i tātou i le tulanga fitu. Tulanga fitu. I le ranking, sulima, sao. Le sulima. Sao. Mawai fo e tātou i le luafe sifuru. Champagne sevens. Champagne o le tātou fitu. Tele tunu ulatou tele i. A pe amana tua. Tātou wa somalolo. Moni la. E le ngata lai nā somalolo le tunu atoa. Ai na fono whapitoa i palmeni. Ai pasia le resolution. Le motion. A whatu. Ave il whaftai ne yalo Samoa. O toa i o Samoa. Walatu au maia le tatita. I Samoa le. Ele anda to malolo. Aso malolo. Mana tua pea? Eo, alona winga. O taimi pito mawa e ia. Na o lufale i la fei slau. E tu tono le uni. Ia le amatanga o le mene. Ono wai o te Lakapi sa o Lakapi fo. Ai afu atu i il mato roto. Katoliko i siusenga. Ua whaineta alonga ta mai ti whawhana al mato falsafa to atitala. Ia ai taisi i ta i tioat. Ma whaasa ai le Lakapi tami. Anau te malanga i whafu. Ono toi whi mai le o aul te fono to e te tala atoa mi ta au. Ai whatanga. Whailole le whailole mato tono. E tusi e fo e lesia mato loia. Stama leo la tali o vai. Ia le Faamavae. O le mato iuni e whaingo le iuni e Susuga. O le mea malia la otu. Ua sau nei whaasala launga. O le a whetau i atu e matu e sauti. Whetau le au ana e matu. Ma Susuga. Ua keke ingela o le mea ua ia ngale. Le aule a Susuga. Ia, awa vatua la isto ina fo aleng. E ngua mal mafafo aleng le mea makanga le laku. Ia le la ua whaalongolo il marsi o malo il marsi. Inga tai. Le ia le vaenga le au tamatuai. Mako kalangua mako maukamakuai. Se tatu ia whaile le ua to amata mea. Ai whaangalo le a sui le ingoa. O le Apia West. Apia West. Ia le lang sa wailo le vaenga la le o Brian le ma. Skama le a foi. Wale mai. Wale mai. Semo Sititi. Semo Sititi. Mori Faamavae. David Lim. Io kakakali leia. Ai sau mai I le marasi. Ia so o ma meo. Kai ko fiku fo ia nga mai marasi mai au mai fafo. Ia makile ia nga mawalunga le Lakapi Samoa. O I langa o wala kwai ko. O le yongi. I le tūlanga o te Fono. O le marasi. Mai ala e le iwa sfuru, iwa tasi, iwa lua. Ia, o mai loa I le lua fe. Ai mantua lea e a fo e presidente tupua. Efi. Ai, o lela ina toe na mou ia tupua efi lunga. O vea masui tofia so o male ao le malo. Faamavae mai loa. Ai presidente loa ia pule la meko. Ai Faamavae fo I masto ina o Alec. Ai kumelo ia kia o le lua fel te ina o le. Te Fono. O le Fono o Lakapi. Ia tusala lua fe.
lea ua fia le tau mai le Taimi nei. O le taimi nei na tofia i o e tai fono. Ina ia manino le mai mo man fa mai le tonu. Wai pane mia na. Lea. Ia wai vai la ia. Ia man koko. Ok. Il taimi le mantua foi o fatalia. Il taimi le ngo ia kongo. Ia taimi nei i tonu. Akele i palmia. Akele i palmia. E matua la o le alau tonu le pulenga. O ke pikola ia aleng. Ia. Faamavae aloaia aleng ale awa ia i kongo. Yes, yes. O ia i kongo foi le mo te ia loa le. Matua la to filau. Na faamavae ina ua ngasi. E le afeu se lau i vavatu. Ia. Afeu se lau i vavatu. Ia, faamavae lo le o ko filau pale mia loa. Al pau le mea kao. O sa fai kongo le pulenga o Lakapi. O kele i ele o se palmi. Ia. O le kakai fongo. Apia West. O le Apia West. O le kula fongo nga. O le whaingo fie la mea. E le teimi fo la le mo mea tupea. Ia. Ea mo o langolango e le fuafuengo kupea mai. E whanga yo iai i Lakapi. Ia. E me se fo i o le wei ma le sifa. E a whatu ma le tula fono me tau gambling. E au mai e a fo e sosoni ai i Lakapi. Ia, asa a veata o sanga o fo i uni kele laulangi. Ia lava tupe wae ova ele tusana leona miliona le mea mai. Ia. Ele uni Lakapi e laulangi. E silia ma le 1 miliona tatou tupe tawana suae. Ia. Ia, ele kai o iai le malosi. Asa whalonga tuala ele tatou malo. Ele whaina la taimina. Ale o te safa i eitu. Sam whaianga ufuanga selengi au mai. E whaalua ele tatou Lakapi. O le salo e te mana tua. Ta longa le whailua sulua. Ala okei o Argentina. Ia. Ele fono mea tau puipuinga sisi o manga lalangi ma tau o Susuga. E kāle lua ele po. Ala ka whalonga mai le ka longa le a kako ma Scotland. Ia. Le la sa kaunga malo e kako. A o le skoa kako a le kuai i le kafkafa kako linesman. E ka mo mai le fali e avo. E le i mangingo le kalia le lile. Al mkwa skoa nga o koe rerun le mea. E sau le fali fale a marka ko skoa malo lo sko kirang. Ia. A nga o kaungu umayange. I alo mlo pi Le World Rock. le World Rugby. Sa kau le World Rugby. O ngā wama aine le ia lako lau whalinge o kere whai mea whalea. Mai a koe o mai lau whalinge e o kau ailo e maau. Ka le lea le. Le observa le mele alu i o. Alo kei mina ngā le e pele skenge o yungi ale a kumoku. Ia le kako kamale o Harry. Le fau Harry sister. Ia. Sa. La sa aloi la le fau e whaia masui o ka longa le Nga le Oceania. Oceania ka mai moku le pasi. Ok, ia le sau a Harry whai mai sole. O mo kua whiika le pulenga la kapia laulangi a oe. La whai mai e o ngā kupu se mea ia sa mo pēa le whaia sau. Whakosing. Whakosanga. E ngō akale, o ia whako le au. Le au pona ua. O le au whai inga kako. O ngō whakongu le kako kawhari. O skaki le leil ka longa lea. A ka umaila e a mingu ke whasea. E se wholu wha le leia mea se lo whalingu whai. Moni. E o ngō whora ma avela o kusi o.
kilo nga koe run ka long ko roi le. E se fulu vat. E se fulu valu me selo fali le fai. Ya, ala le mako me fai. Ola upu le fai. Al mako kungu e la e fia Lakapi. Ala upu le fai. Fa file mbuen mato watu no. Ai makanga kele me fai. El lo fori. Ya sa le al kalimai ale. Ale yung Lakapi ala. Ya wo mo foi le me. Ya kaluela lo se sanga pea. Ya le si me fa sala lo. Pawang el kalong fa valvale lo lang. Wa pule fa kolonge. Engelangi fese kungu. Ongole o ye fale le la ko au. E fa kasi uma au ai se kungu. Mela kalo. Il olimpeka le la ka fa ku kwai. Ya kasi au le la kasi ya. Ya le tase ya la petania. Le au pelka. Ya mahalo fa sala lo. Ai la le como fai o le vana. E kau ka fiofi mai le bakanga o. E ke ro fai mai ia. A le ya ko account. Kalo kupe fai ko sa fai. Ya. Pe ko e kau sanga o so. Ya. Ya fai mai ia le wa kali o ko sa fai ko. Ya le ka ko fa le ko ro. Iko kongo e masui o le pulenga Lakapi Oni. E mulmunianga e loko fiki. Yes. Ale mele le umianga e fika e koe kuri fiki i fafo. Yeah. O ale mele le alai ko finga. Alai o le malo. E malo ko finga. Le voi la mo kawali le mai. E ma kwa fai. Keke ia i Samoa. Ia muri a ko finga. E lungo ale mele sa ul Faamavae. E ke le ngofo ma la fai le mako yungi. E le kalia e le. Ya, ala la voila nga. E o ke kilo le ya el Faamavae. O le me me el Faamavae. Yo me ngai fai. Ya le voila wa o kilo ku el Faamavae. Le o ka mo el Faamavae. O malo term. O malo term. Yeah. Ya le voila o fa pe ya wala voila. Malo fa tai Tuilaepa fa tai le toa. Fa tai foi le tu Lakapi o te lo le mata mai mo mai le tunu. E ui ai le telo le au loto vale ma le au loto le anga e la lafo fa mtalanga ia o e mawhai maitala e toi. Ai e tautala fa maumonga Tuilaepa. E tautala fa maumonga. Ne meane ua ngalo i nisi. Le te leo lo sao ma lau ngalo enga na whai le Lakapi. Pe au tango nei e tōna ulau. O na lato le lolo le polare tari. A le tasi o swinga tele leo te manatua. Na mafua o na suia le World Rugby. Ona o lau finau. O le eligibility rules. O le mele eligibility rules. E alo iai tamawhanau a Samoa. Yes. Sata alo le Tier 1. Ai talsanga lo e fio mai ta alo mo au le tunu. Ia lela wa talia le mele na. O le tauala le tūlea. Ua whawhengo fie tātou tama. Yeah. O no ese mai male o Blacks. No mai lea ta alo mo tātou. Ia pe ta alo fo isi au i Peltania po ia pani. O no mai lea ele nao tātou la le tunu. Yeah. E fight o mātunu o le mele na. Ale mirsila mea. O le fia i o tunu i le mele. Le la koua makau. E banolo o Blacks o Samoa. Ya o le si. O Blacks ko vanua ka Samoa la iai. E kongo. E a oisi. Oisi kama. E le lo Samoa o le papai ke. E ko ke ia ngo whalonga ku. O whaile ngā makai. Ia e kau mai. O longa great grandmother. E a wako Samoa. Ia le na. Sa o le lei. Tuilaepa o te loa na mua tau masani lau tu stala i lau a fionga o no Lakapi. Lakapi. Telefoi ia, wai e lau tangturunga o au lesi tangata e peisa alili vau o i Lakapi aso ia. O le o pe o toi tala atu.
Ona e fou neil mau au tu stala fou ma au fa sa lau le mai nei le loa le mena ui mai Lakapi. Ke longa lau me mkau kia ngwhai. Ea. Wa mkau kia le menga i whai. Mai whaia. Ia. A o lea ke i le ki o fo i le Talofa. Talofa. O la laia hoi. O whai le... O umar World Cup luaf sukas. Luafe sukasi. Ai sau lo le kusi al kaka whale konga le... O mahonri. O ai fo i o. Mahonri. Mahon. O kaulea ngai ia mako sui o le komiki. Ia o sui o le komiki. Ia skamala o Harry. Ia. O Harry ma Kuala. Ia malili o Susuga. Ia. O lai o ka puai le au. Mai ka kawanga ia i fau kua. Ia i fai lau o... Ia wa le mea le... E whunga i kama hingu lako kai kasipia. Ai ngofo le li le o i fo i o. Mahonri. Mahonri. Ma whai le kusi i whai mai. O aku ngā li ngungu pia e le kapo i alako. O se le ingo siol ngā mea. E kupula le mea ngā lau kei... La ke malanga. Kei Australia. I le fongo ai fo i a... Ming skal kapula. I peth. Alang ka wakulo le kavika. O i le leva ia le nguspepa. O mai kavika sole. O Terry Tavita. Terry Tavita la le ua vivesi sa mor kusel kamale. O lo mal mela kupu. Wakula kelo kama vese Wallace. Il komiki. Aua lava nge kalises. Sei o fo yako. Tole au sau. Wa e awa wa ia umakwa. E panga rea kangi. Pingi rea kangi. Pingi rea kangi. Ko ngu umara se la ngali ka siori fale kongo. Ea. O aku roa male. Malkomiki. Le male media. O se kumu. O le au sau kala le melea. Makanga nge mea. Kako le mea makanga. E whaia ingo le au karuani kumpio. E rea whaia ingo se kako au. Ea. Oi. E ko kei loa ea. Ora kako e lenga malo. Ora kako pi lenga whaia inga. Le langa malo. Ora kako e o ke vai aku. O sa mo umalanga ka alo. Kalia le o mai nga. Le winga lau whamatalanga. Wano ta. Tusi tala mai mwhasa lau mai le strako na sa uela Lakapi. Ia o matu isi tamali o mai isi tamali. O le mea pito sili lava na ta ua Lakapi tu le epa ilo uloa ma so se asosi. Ma so se wha mutonga. O le tala tupe. Ma o le mea le taun wha manatu i le tunu. O i le na mafua ina maua le tatu no foa i le World Rugby. Le leita to account. Wa wa tele le mautala na alu na taimi. Aina to siaki mai ana le lei le ai o maltamine. O e lo le mea. E ki ngā o mea o mo koe whaasa. E sa o le leia. Ia kanga kai loko leanga. Sa o le leia. E ngofo ama o mai mea ngā o ma whaasa. Sa o le leia. E o foi le campo lenga sau. Ma pisa mai o kupe wa. Ma mai fsosang. O kupe uma fsosang. E ko kongo le pakeki ma ve pasi mai pane. Esa. Ele e rumo le pakeki. Ma e lisi mai ai. Ia kupe o fsosang ia mai o foi le misela. Ia nga ku foi le poki la e ka kia kongo le. O koe vai foi la kamange i li poki o. Fsosang mai le misela. Ele nga ko li poki ai el whaongainga. A la foi kongo le pakeki. Ia mo meo polokiki umai nga whaongai e kupe. O le mele kupur ka koko. Se o le kelo ka loko leanga. O ia. Ma le ango ka kai resi e malamalama. Tuilaepa, o le ua, mo la tau, o le whatoa mai mo mai tato whaternoa ngai pi, o leo tau te i mai. O leo Faamavae aloaia Tuilaepa mai te Fono, o le komiti whaafoi o le Lakapi Samoa, ina ua maea le taimi o lona tofiga po lona term. Mai le tolus fulumau tupu tausanga Tuilaepa lea sa i iai te tonu o le Lakapi.
La se whaupunga whaingo fie, te whaamatala ina ai lau journey mai le Lakapi. O loa mga ele tulanga leo ue Lakapi ua mauku. Yeah. E o lato whanua. Ua mautua lato malae. Ua mautua lato whale. Yeah. Pau ale meo le nga ilu. Ta ole le. E manatua fo ila. Leo ua iai ia le mana. Yeah. Wana Pacific. Mana Pasifika le fo ia le trua fiki. Yeah. E la ua whaatu le mana. Na tausanga mai ia tea. Ia le ko'olua le o Brian Williams. Ia malaka ko kama Michael Jones. Pe mawhai o na watu se langolango. Ia Fono foi le committee ave ele langolango. A wai ave o ile All Blacks. Le vanga ia vaia ia me tau talonga Lakapi. E vaia. Yeah. Le langolango atu tātou. Ia ma le taltonunga o i la whaawala atua ia tātou tama. E o ku ingei ka alo ngā mawa ko i lolaki. Okay, wakalia. Ai koe kusi mai pe iei se milionga ma le afa. Ka e avaku e whakupea. O whapele o whaku i Vincent foi o vea ma... Faamavae. Sorry. Olai o ile me kele kupe. Yeah. Kele ai i kampangi. Ai le o su, ale fo koe mai ne. Ele vai ngale, ngau mai foi ele se kai me o ka miro solo. I vai ngai e mo mai so so ngere. A ka ko. I Lakapi. Koe o mai koe o iai. A ole foi e sa ili iai ka ko. La ua mawalua le. O kusi ai la ile a fo i Lakapi la langi. Al kai mila nga. Le o mongo o whaamaka ia I le chairman linga sao. Pio fome. Le poma li le swafa foi le o to'o. To'o tu moa. Ia. Ala nga. Ka mau mai le sosongi. Whakupe ai. Nga mau mai foi mai sosongi ave. E whakupe le droa. Yeah. Fiti. A fiki. Ala na wenga la. Ala ngā luenga la o whaia mai tātou komiti. Ai mangu ia fiki ma le ocean. Ia ole halai whai ma anga ia koe. E kako ka mai. E ke le vai ma mao le ia a uma le pulanga. Ai makuale mamla me ai le kokele. Le au loko le anga. Ai te lo e Tuilaepa. Ia o lewa e Faamavae nei mai le tofiga o no mai alo taimi. Mau te iloa foi. O le lei foi lea. Wal mea le tupu nei. A whaia inga le au. Tua ia oe. Whaia inga le au. Tua ia oe. E peia o lai te talo. Io a foi nga. O ki ula ia. Pang kua ia va pi o le ku se foi ke ni ka alo ai. Ma ka ni ngeu. Wa ka makua. Alo ka mo ia kua ma pu ia. E aona si le fia le tunu mai la tou lau fai poro kiki mai la tou o le fia o mai te tono Lakapi. E le fa pe te nofo nofo e sau. E te alu e fai mai lau au Lakapi tai peona e amata mai ai asi usenga mare a Pio West. E te ui mai se au Lakapi. I la tou fo i e pe i mai a mai fafo mai la tou na ta alo mua mua manu Samoa. O la e au Lakapi anu mafio anga makalapune. O mai e ui te tonu. I le process masani. A le mela le ma ele uri ia. Le saka alo le manu Samoa. Sa manongi o no le manu Samoa. Le au mai a le kulanga fo i le. I le mga okupe e le imwhai o ngā kawa. La fei ka ia. A te lan mena te, o le mena te whawhetai e tamana o mahonu i lena tata ua nei. O lana tusi lena au mai te mina. Ai na ua sau nofo i nei. Ma sau te tono Lakapi. Lea no e na iloa ino. E le ai ama se wha le tono. Lea la waru komiti au o kalapu. E fe so soani ai. Ai nai whai kore mena te tauna ngā i mai la tau i ta alo manu Samoa. Le pisa ma Lakapi. O mai au i mai tono au i ama nuu. Se i tofo le whainga tau ngā ruenga o lo whai e tātou local coaches. E ele si tamata alo le tātou. Kau ua ele
le All Blacks. Whasalau le avan le coach. No whaile. Ave sau tusi. Yeah. Ave lolo le kusi. Ai sau ele pikia. Ka kuvo whaale fifia. O whakuwae o le pikinga le coach. Mai ai sui mai o le World Cup. Ai whafsiri atu. Wale sa le lea lau tālo. Sa ea onga... Me tofiga. I me tofiga. E lea. O le ngala. Yeah. O le meali. E le whape ke... E le Lakapi, nga le reo coach. Nga le hele o le whaiao. O le... Maunginga la ngā mea. E le aia se si... E maua e le kulanga le... Kai pio kako kama Michael Jones. Yeah. Sau nga whiwhiri le sau coach le... Mount Samoa. Mount Samoa o le coach piko sili nga makanga ai le au. Yeah, result. Ja, kako hai inga Brian Lima. In the sevens. The sevens. Le sau Brian... Ua ke fia. Ja, en kei sulo e whaiao. Le mele wakup. Will they qualify? O le qualify. O le makanga o Brian Samoa kia e kalo. A Brian foi lea. A mafuai o nga veese le aua Samoa. Mai le... The World Rugby Sevens. O le leanga o kai ko fiku. Ai kua i uma mai ai ake. Ai kua ia ia oi. O le me whana leo whetuai. Wa maa nei e fōi. Wa e Faamavae. Se su e se tu wa i ai. E wale li lea o susta. Ia. Lea ua minska. Ryan Fata, Ryan sister. Ia. Sa manager alman sa mo sulima. O le koe malanga nga whaile unga. E mai mauru kai mi kau kio ai. Ala ave pe o kou se ilopo le alko. Ale ako ngua ave melka la Brian. O ia. Alright. O le mele u whale ko wai au. O le makua fia poko. O le afo el coach. O le mga kua whaia o nga o ia e poko. E mau ke fiu e maku ia iso whaukuanga. E le whalongo. E se vaila ia e me e whaia o. O leisi tamali i wai i elo tal tonunga Tuilaepa e tofo ilo lo tapu lo ia whale mawainga titi mai tafu. Wa fula na tautua i Lakapi whaia onga fitu whaia onga sulima lea sa o whai nei le pōn. A o whale mawainga whako a whai pure ngei ia a ua le e o mel taimi nei la involve le Lakapi. A le mele na le e fiu e whamakala ele ka i ole malo. Ale mele wa porkikia whaiunga. Ele ai. Isi se. E ala o ngā awhia kankangai. Ngā awhia kankangai ai ri ave mwhai pule. Pau ale mea awhia. O le fia e unga i le ka alonga Lakapi. Ai whai pule muli ngai. Ele o le saola ngā o le mea. O le mei ngoa mo le porkiki o whaiunga palpala. Mea ngai ngoa le porkiki. O whaiunga palpala e le lea loko leanga. E lea se si upe whautala i ai. O le leanga o le lotu. Ai le whapea a whaipule le kaka. O le whai porkiki wa peo le leanga i mea lako ki whaia. Malo, whaftai tele Tuilaepa wa mata fo i mamai mo mai le tunu. Fa leo foi whaftai lo sao mo lo wono sa iyo. Wai le toe wha pesiringia lo sao le tātou Lakapi, le wa ye le tātou HPU, tātou whale, ma telo no fuanga ma tātou malai ye le taimil nei. Au te loa lau Faamavaenga mai le taitai Fono. O se isi lau pepa foule le Lakapi, po aila se isi o le a pale mai le tofiga. Ana watulo leo la ofisili whai. O le a sau tua lalo i le Lakapi le taimil nei. Ai mai se fo i le malo la tau le a ina. Ia ave pea le lango i le Lakapi. Ala o kua lalo. I se sia le ako le mai. Ia malama mo le mengo o i unga e a mea kongo. O i unga e a mea kongo. E leo le whala la mo i le kupe. Ai o solo lea.
E iei la ufake ka inga. Inga I mamla mai. E ka imi o kulai mai ai whaipule. Ua vevesi ngai HRPP. Male vaenga kupua. O ngā kofi lole o va ai ngā ilvalulua. Kofi va ai. O ngā paule o va ai. O va ai ngā kulai mai ngō umanwhenga palo. A kupua lea e palimia. Paule o kupua. Ai palimia lo va ai. Ai mumuala lea ua sawero le HRPP. Au le lau o HRPP. Ai moria lo va ai. Pa urole va ai a se tema. Nga pa ua ele yang siri nga lo sawa le ngal Faamavae aloaia mai. Saulo ia kupua. Ia saulo le kupua kofi lang kapenga. Ele umiala ng kofi le avo. Kapenga kupua. Ai amaka fa solo mai lo ia Faamasingonga. O ile mawhenga palo kalai ki peo mele wenge. Ai whailo malesi palo kalai kiki. Siri lol mako vaenga. Alelu mga I le pakeki e whai ngol kausanga. E lolo e kupua. Paisanga inga ia maua kwengi sio mako kui o whasau inga lolo whenga malo saulo iao. Saulo iao e vande ao lasongo fua luka maki. O mera mako ia o kue foi o koi. Kale a folfa e iao le le. E saulo leo kupua. Kalango mai pula so kafi. A laia vangoa pos ia ulanga minskai lua. Patoanga maltupe. Ala e whaavangoa e kofinga ia. E kaukosa koe ko lua mako. Ia rua e lunga lang whaingumela. Le lawa sau ia kia lua ko ke minskaku. E no whaile iai. Mai ei wawasa e ngā. Sa minista tupe. Na iai alimal manusasa te vita. Avange sa skole sepi. Ele mwhai no uratu. Vape whai no uratu le te i. Ia. Ngā rufoila ia mamea. Kalianga mamea. No te ena. O le winga le... Tofi minsta le whalala mai. O le winga le mele o le... O lo maoni lo tutonga. Yes. O a mea e... Whalala mai. Kere kalianga. Ta ole. Langa la iai le saula wala palpala. O le winga la le o la utala. E le tangata sau e whaipule. O oma no whailan tautonga. E tūtū mau I la mea tonu. O le alo waiako. O le keke ma le lole le whalala mai. E te whaia se whai unga se. Aua. Lale sila mai le atua. O lo afio le melilo. O le mea ngai ngō whamaungi. Whaftai. E le o lo... E le o whaasee oe. Whaasee oe le lole. O ngā la fua ia I le o ko whamamao. Ma le whamasinonga tonu. A e whaia se mea palpala. A le mena le uirka tu malo le temine. Onida. O le o lole. O inga lole I e whaika mine. Palala le lole. Palala. Lala le mele o topo. Ia le nga kaua ngafi. Usua nafi se lau lima sutana. Ele ngeia. Se lau lima se. Pa ua. Le mela le ua whaatau le ko wha.
kau maua kopua e whainga. Le whainga. O le melea e tau o tele. E lena o le kilo ia fionga le kua. Ai e vai tuatu. O le wingo o fionga pa ia le tu. Malo, whaptai tele Tuilaepa mo le whanoina o lu teimi ta proklame ia i le nei vai ngole whiawhi. Toi mo se isi tātara noanga whaupopo i le whiawhi le sa? Alo, e o atu fo ia. E o telefoni si melele. O taulunga le tana noanga ia ma le taitai o le HRPP. Ia pefona si le fia o le so o Faamavae aloaia mai ai Tuilaepa Aiono tata Sailele Malielegaoi mai le tofiga o le taitai Fono o le Lakapi Samoa ina ua mai ai lona term po le taimina ia tau avina ai. Ia e mamuli e foi le whaavitai, ia Tuilaepa o lana sao i le Lakapi, ia alo tātou atunu, ia ai mo le au loto leanga, whaawau pere loto leanga. Manuia le nei a fiafi.